Planu estratéjiku la'o. Primeiru, ita-nia governu fó ninia atensaun ba saida? Edukasaun. Porque ita Timor ne'e se bele riku oinsá, mas la iha edukasaun, la iha sivilizasaun, ita-nia riku ne'e la vale. Entaun, ita atu dezenvolve ita-nia rai, planu estratéjiku 11, 30 ne'e atu la'o ba oin ne'e, primeiru tenke eduka lai uluk ita-nia oan sira, sai matenek. Ita orgullu boot. Tanba imi ohin loron iha ona títulu ida ne'ebé ke aas, doutores, S2, S1. Maibé servisu maka la iha karik. Tenke investe edukasaun, loke eskolas, prepara profesores, profesores ho kualidade, eskola mós ho kualidade. Entaun, ita haree 11 to'o ohin loron, ita-nia governu estadu loke eskola hira? Universidade hira? Universidade privadus, universidade nasionál hira? I ema hira maka sai ona formadu iha universidade sira-ne'e, ou eskola primária sira-ne'e, mai fali eskola superiór? Maibé seidauk to'o.